Marquez bisa rusak rekor Rossi di MotoGP Thailand. Berpeluang kembali merusak rekor Valentino Rossi jika mampu memastikan gelar juara dunia 2019 di MotoGP Thailand. Marquez memiliki championship point pertamanya pada balapan di MotoGP Thailand 2019. Dengan keunggulan 98 poin atas pembalap Ducati Andrea Dovizioso, Marquez bisa memastikan gelar juara dunia dengan banyak cara. Marquez bisa menjadi juara dunia jika mampu menjadi pemenang di sirkuit Buriram. Pembalap 26 tahun juga bisa memastikan gelar juara dunia jika finish di posisi 4 besar di MotoGP Thailand. Marquez akan merusak rekor Rossi jika mampu memastikan gelar juara dunia di MotoGP Thailand 2019. Karena hingga kini hanya The Doctor yang mampu memastikan gelar juara dunia era MotoGP dengan 4 seri balapan tersisa. Marquez akan berbagi tempat dengan Rossi sebagai pembalap yang mampu memastikan gelar juara dunia MotoGP dengan musim menyisakan 4 seri balapan. Rossi pernah melakukannya pada 2005. Rossi merebut gelar juara dunia MotoGP 2005 dengan 4 seri tersisa ketika musim berisikan 17 balapan. Sementara di MotoGP 2019 ada 19 seri balapan.